Khanabade tinini koktoma kotor wngkha sei masa satungni lengjagoi hama phapho ongjak nukjakha tinini diboni satungni jorao. Jeng saimanka o sei lockdown ni bagoi masaya manangya ngei bele tractor nangjak haidingke jeng tabuk bini video kisa nainalayano tai chini reporter bagyo jeng kok salayano. Chini kothoma thumnai bo tabuk o jaga thangjak nango. Hello? Hello? Hello, ani khorongda khana? Khanao. Do hongkai jeng saimana musongo o je sei. Amo seijeng madana seijilada. Seija bo ko seima. Hongkai sadi o seijeng ma tongjang mani bagoi simda hama phopong tongkha na mase manang ni bagoi tauni bagoi basa hama phopong tongkha na kisa detail khai saide mano. Ko seijeng ma do boy ko satungni go kisa tongjang no tongo hongkai tai lockdown ni bagoi mairo go kaham khai mase eta. Oni bagoi boy ko phopong tongkha tai bini hamarok. Amtui sina hongkai doctor rok khai phada phakesa nada nai phike bono doctor rok. Doctor nai phika po. Hongkai doctor rok khai tam hin saka bono nai mani pore. Iko doctor rok khai bono o senyo ko sanya ni Kutta Bemar sok manjak khana nei wansuk tongkra. I see. Hongkai ko test rok dakha kesa o sini. Iko sei bikhi talang jakta ko test khanya bagai khana phongrok ko report manana hanai doctor ko sai kalang gota. Akon hambai do beleke hambai no jungnoi ko koktoma rohromani bagai. Hongkai norok jotono khana bai khana o seni sago Kutta Bemar tongphano mano hanai doctor rok saka. Tei kaisa koktoma kotor hapang bokhaktei saklai jakha yongla sipulo Kutta Bemar manjagai yonglo ko beng wngoi thangka. Omni bagai tui ketalni yonglo ko beng ta chadi hinai sajakha. Tei kaisa koktoma mankha Hong parani ponmera rok lockdown mani ya bazaro ongkromani bagai police rok bai lathi charge rijaka. Oni bagai ponmera mak thamni khizlang phatika khizlango dosa silinaka nei jeng koktoma mankha. Tei kaisa koktoma angkha sialok Kutta Bemar manjagai hulungna pogoi thangba kya tabuk sialogo sirok hai hu kaino pung tongba kya nei jeng koktoma mankha. Tai kaisa breaking news sokpa kya tabungno ekdom breaking news ketal khobor kotor khobor hate mostan parawo musuk gai masa basun masa ni buma Kutta Bemar manjagai dudriya ngoi tongkha omni bagai bele kosto wangjak tabuk o basor busa. Tinini paitha koktoma angkha sinjo masa buni nogo berma khogoi jana thangpuro Kutta Bemar manjakha. Bo Kutta Bemar manjakmani ulo bini dolono bo solok rikha omni bagai sinjo maktham langma chokha. Henai jeng saimanka. Tabuk nobrowatui khobor. Thangnai salo belai khe nobrowatui phaikya omni bagai mikhu haplok rogo achaikha. Mikhu haplok no kholna thangtini ninang bai dinang walai boal rok kaklaikha tai bukung rogo kaklaikha nei jeng koktoma mankha. Tei kaisa nobrowatuni koktoma angkha watui torphano laita aro hakoni ongkhona gosiliya. Tomoni hingke poro Kutta Bemar no kirijagai hakoni ongkhona nailiya jeng omogo koktoma mankha. Hingke tabu anggo norok no kok thaija thani sana musongo norok bo Kutta Bemar ni yakni katina musongkha hingke sapun bai gontao komse kom 10 borok yak suna khaibedi tai phatorokni haikengga yakong yak suwoi nogo habdi. Tai chok rok biri rok je nungnai rok kisa nungnani kom khaibedi tai nogono tongdi bir jaga rogo ta thangdi borok dol tongma jaga rogo bazaro thango phlacha haipedi gam sono kok tini news ojono paikha o koktoma kotor hambai.